Holographic decoys released. Molotov. Molotov. Reloading. Yavaş. Başka sakın koyuyor ya. Let's go. Hey, ba't kinakalaman? Saan naman si Deboy? Barış var. Bu arada. Bir veya da bu. Coba nama di. What the hell? Boy, na-ken down. Yavaş. Flashbang grenade. Proceed with caution. Delivered. Mau menipis dia. I swear the DY is better than the Holographic decoys. DRM. Kita ini beri DY. Holographic decoys. Aduh, aing bola mbak. Yok, para gue. Berabersiniz 300 metre var aramızda. Hazır. Holographic. Nice. Allez. Le 3 derrière le truc aussi. Vas-y. Yavaş. Un down. Fix tu.